turaire twanyorirwe oborai, na rero iga tochi gokwana igoro buna nyasaye atosesenirie twensi ande ase ase tore, ekiagera ere na omotang'ani oito naende na omorai oito. Tiga nyasaye abe nainwe, oyo ogochi gokwana naintwe rero, oyo ominto penang, oyo nyasaye arentete korwa nkame kenya, naende bono noro naende nere omoami owa america. Agototebia mbuya mono mwensi abaminto, ekanisa engiya, nyasaye na omuya, nyasaye na omuya ase kera egento, nyasaye na omuya ase ore, naki rende ng'aki nyasaye na omuya. Twagokire gocha ase enyomba ya omonene, ekiagera rituko eri neri asesenetie, agoteba tiga toche enyomba yaye, tomosabe na komosesenia. Noo nere nabo agendete chikanisa gosaba, noo arenge goteberia abande igoro ya egasi ya tata buna amotomeete gocha ase ense eye. Na ekero togocha ekanisa nabo okonyora amatuko amakande ebirengeri bito obichire na amang'ana ande isiko amange, lakini nyasaye ogotunyori ng'a bionsi bitige isiko, tegerera ring'ana riaye. Rero iga, ogosaba kwane nkori ng'a nora engencho ende yonsi gwatara gosoa ase enyomba ya omonene, na ase gwacha gotegerera ring'ana eri, tiga twetigane, torengererie egento ekemo komotogia omonene tata. Na buna ere arinete endege gocha korwa ichibiti, iga agoteba ng'a nyasaye na omuya ekiagera nabo anyeigeti buya, ekagwa buya, ekiagera kende nabo kiangekorekana, lakini omonene okorire ogwanja kwaye. Tiga totware ebirengererio ebironge bia ogotegerera tata oria igoro, nere atoe obwanchani bwaye. Tosabe. Tata omonguru ore igoro, notomanyete buya mono, inche na omonto mwanyabanto, obwate obokong'u bwa ense eye, naende omonyabibe, timbweisani ase obosio bwago, korende obosichani bwago goetera ase amanyinga a yeso, nachire iga iga, kende nkeiyo ndakwane inche bweka, tatiga kiarure ase ore abwo igoro. Omonwe one na ebirengereri biane birigisaneke korwa ase omboseseniwa kwago. Twetigane twensi pi aba tore enyomba eye iga na abatotegererete ande onsi, obwanchani bwabo bokorekane buna aye ogwanchete, naende tobe abana babaibweri, na eng'ana ngochi gokwana eyagacha abana bao, egere torente ang'e naye, ekiagera okwo nakwo ogosaba kwane ase erieta ria yeso kristo omotooria oito, amina. Twagendeire chisabari chinyinge ase obogima bwaito buna tore moyo iga, naende ntogendererete gotaria chisabari echi iga chinkong'u, intwe buna abakristo, igo tore ase abakristo, na esabari yaito na eya okwegena. Eye na esegi enkong'u, togotara mpaka ka yeso ochire gotoira igoro, abande twagure naende twabokire, korende esabari eye nabo togendererete. Esaba yane rero iga,
Neho moiko omochenu koratokonye, igo ngochi gokwana igoro buna omoiko omochenu ogenderete gotorenda. Bono ntagete kobainyoria, na inwe mobe ang'e, tobe amo, totegerere amo ntobose korara, egere totegerere ring'ana ria omonene ritwagache. Tegerera ring'ana naende rirengererie goetera ase ebuku. Abande tiga torigererie chibuku chiaito bono, togende getabu kia abaruoti, abaruoti entang'ani ikomi na isano na ibere. Na bono Elijah oyo korwa Tisbi agategerera omonene, Nyasaye bwa omonene bwa Israeli. Matuko agocha amake emiaka egocha mbura tegotwa, Nyasaye akamotebia Elijah, genda bwebise mocha ase oruoche rwa Jorodani kwanyorora amache korwa nabaira amachiko bakorentere ekiokoria mpaka embura yature. Kera rituko bakaba bakomorentera endagera eria, korende engaki enke iga endagera ekaera ekiagera mbura yarenga oo. Nyasaye akamotebia Elijah, genda omenye ase omochie o Sarefati, namoire omonyene akoragerie omong'ina oria akoragerie. Agatebia omong'ina oria otakong'a amache make iga, ondetera na omogati. Omong'ina oria akamotebia, timbwati kende mogati na amache mbwate yaya torari rero iga amatuko nde enchara etoite. Natagete koruga endagera ya omoerio, inche na omwana one ntobwati kende naende korwa. Elijah akamotebia, tokumia naende toondoka, genda kora buna eki gwatagete gegokora, ndoseria omogati na inche. Eki giatigaire mbweroserie omwana ogo, na omonene ontebirie, endagera nebese ore mwago mpaka kaaaa omonene arente embura na endagera na ebimeri bigenderere kwama. Agateba buna agakora buna Elijah amotebetie, na okwegena kwaye ogoke akatwara endagera amatuko onsi pi embura etarenge gotwa. Buna Nyasaye amotebetie goetera ase Elijah, agatebia Elijah, omonto mwanyabanto nkio omonyene Nyasaye nki eke gwakora, igo gwacha kong'orokia ebibe biane
akamotebi omwana oreho akamoira omwana oria akabogoria omwana oria akamoira enyomba ase agwenete komosabera. Elisha akarera chiese tata inki kwarentera obokong'u omong'ina oyo iga naende kwandeta iga iga bono iga akatebi omonene tiga omwana oyo iga akine abe moyo ase omong'ina oyo arende eamate eye. Elisha akamanya komorenta inse ase eng'ina akamotebi rigereria omwana omoyo are. Omong'ina akamotebi Elisha bono namanyire aye nimonto aye nomonto wa Nyasaye, ekero Nyasaye kwane goetera asore bionsi mbikorekane. Ring'ana ria omona ritogigwe kiagera eng'ana eye iga neye egotorokia ng'a Nyasaye akore egasi ase obogima bwaito. Goetera ase eng'ana eye twasomire nabo torasabe togende kiagera yatoinyweri ng'a kende nkeiyo totakore onye omonene ore ime na intwe. Nabo togosaba togende korende ng'a ribaga ndigererie eng'ana eye mono ake ring'ana eri iga nditoinyerie inki rigototebia intwe buna abana ba omonene ntaete kweboria naende mbaborie kende nkere egekong'u ase tata ore igoro egento nkere egekong'u ase Nyasaye atatokorere gose atatebe gekorekane. Rigereria ebinto enchere ng'a okobua omonene na ebinto ebi mbigokorekana, lakini torigereria kobwatekana na chinchera chia omoika omochenu ebori ng'a inki ngwenerete gokora goetera ase chinguru chia omonene tari ase chinguru chiane inche omonyene. Ebirengereri biane mbibwekaine bionde bwensi korende kero omonto ntobwate kere egento ebirengereri ao na Nyasaye agototumia kobwatekana na okwegena gwaito asare. Nyasaye nabo agotorenta amo onye togoetigana egere totebia omonene atore aye. Omwana akamosugutia ebirore ekero arenge goaka omopira ekero achia korigia akarusia moyo ng'a tinkobinyora omong'ina akagenda korigia ekero ebirore ebio akabinyora omwana akaboria ng'ina ng'aki gwakora kwabinyora ng'aki gwakora babaye kwabinyora nabirigie inche biambora. Omong'ina akamorigereria akamotebia nkwarenge korigia egento gwatagete okwange korigia ekerore lakini inche nankorigia ebirore nagorete chisiringi chilifu 2. Ebinto ndarengereria nkeri ng'aki ogokerigereria aye omonyene ebire ekero okorengereria igoro ya Nyasaye igo okwerengereria ng'a na omorai gose igo okorengereria ng'a na omonto okoboria ebinto. Baminto etabia yaito gochia ase chibesa na omosara na ebinto tokonyora igo erabe ng'aki ebirengereri biito egerakworoka ng'ai ebirengereri biito bire. Ontebia obomaene buna okorenda chibesa chiao
ne chibesa chiao naende ningotebie okwegena kwao nkoroki ase tata ore igoro. Onye koro omokeresito omoyia gose omokoro orengereria ng'a chitabi chiao nchiri chiase okorwa esadaka igera kong'u korandia eng'ana ekero otatageti koigwa kobwatekana na ebirengeri biao ng'aki bire buna naki okorwa ebesa yao ng'aki okorenda ebesa yao. Na ekero omorandi agokwana agogokuna okogokia gose ogera kwaigwa bobe ng'a nki tiga korengereria igoro ya chibesa chiane. Ntegerera ake timanyeti eng'ana eye iga eng'ani ng'eraikere korende ase inche ntagete koerengereria etabia yane nereria ase egasi ya omonene nkwanyigwa. Nyasaye iga atagete torigereria ase okorwa esadaka kobwata bari masoma eleseni ya rero mwarigwa buna ebirengeri biito ng'ai bire. Ekiagera okorwa esadaka iga ekorwa ase ebirengeri biaito buna ng'aki tokorengereretie ase okorwa esadaka. Totagete torigererie okorwa esadaka buna na enchera ya ogenda ase obogima bwa omonene na gokora egasi ime ya enyomba yaye. Tari chibesa chioka okorwa okwerwa kwa enkoro yao. Enkoro yao goika ekonacha egotebia ng'a eke naki egento ekiya gokora korwa esadaka tari ng'ana ase engencho otagete kogokia onde bwensi korende ase engencho omanyete ng'a omonene nere okoire ebi iga naende okomotebia nere ogotebia mbuya mono omonene atogigwe. Rengereria iga ekiagera twensi igo tore abaya naende tore abororo intwe buna ekenyoro igo tore aborogoro naende tore abanchwa korende ebuku iga egotoinyoria ng'a okorwa esadaka yaito ng'a ng'aki ere. Okorwa ebesa na omoyo oyomo egere ekare egasi ya omonene ikomi ase emia ya ebinto bionsi pi tobwate tomoe omonene tata abaminto inche aya na inche okorwa kwane bwa esadaka iga ekorokia ng'a ng'aki okwegena gwaito kore ase ebuku na obwanchani bwa tata. Obwanchani bwao ase tata ng'aki bore oboiri bwao na tata ore igoro mboro obobwataine onye bobwataine tokomocha korwa. Aya nabo oranyoe ng'a iga ore omonto otagete koegwa kobuga korwa lakini ekere kwairwe manya ng'a eyemo igoro ya ikomi nokomoa omonene tata. Onye tobwati egesa karwa enkoro yao tobasa korigereria okorwa ase chibesa chioka korende na enkoro yao na ebirengeri biao bionsi pi bibeke ase omonene tata ore igoro nere naba omorai oe nere nagosesenie na bionsi pi oraganie nobinyore goetera ase ogoseseniwa kwaye. Toganyeti ng'a endagera ogochi koria neye omoerio korende omanye ng'a endagera ya omonene iga ere kera rituko noere ase obosio bwao naye oraganie buna naki okonyetumia. Tiga mbache nkwane iga.
nkwane nganeye ngande nkonye kwana nama amasabo onye ko to basa kwe bakende na buyebura byonse lakini to basa kwe benkwane yango yukwana bono nkwane ine yega Nyasaye na korende ase byonse pi buno oruri bagari okumukorera omonene nere nagoseseni na banga gojikorwa okore egasi ase ekanisa ase goetera ase ekeombe kende gionsi erwe na Nyasaye nakorende nere naba omorayo niande Nyasaye buna orureire ng'a nare naya kera rituko kore egasi omonene oborimo mbororo obonge ekero ore omotenenku oichire obwate chibesa chinyinge ogokaga ng'a naye onyarete naende ng'a aye mbwekonya aye bweka omonyene ekiagera igo obwate chibesa chinyinge mmanyi gose chibesa na obotenenku bore ase obogima bwaito tokwerigereria ng'a nabo tokwenyara ntweka abanyene na Nyasaye namanyete bo ng'a nabo ebirengeri biaito bire abwo igo naki gekogera agotoaria ebirengererio ng'a okorwa gwa esadaka yaito ng'aki kore ekiagera okorwa esadaka agoonchora oyo ogochirwa tari ng'a ase okorwa ase engencho onyore korende tigekobe ng'a okorwa gwaito igo kore korwa enkoro yaito tiga totige ase okorwa gwa ekanisa naende torigererie ase ekenyoro abande twaakana ebisi abande twaetigana egere twaakana chibesa chiaito ebisi ng'ai kwarusia chibesa gwasomia abana baka bakore esukuru lakini beba ng'a ng'a ogerete bagakore esukuru eyio ng'a oruete chibesa echio bagakore esukuru na kero bakorire esukuru batenenkire batama korwa ekanisa narenge kobatebia omwana one omochokoro oyo nabatomera chibesa egere bagende esukuru akakora amagoso iga naye korende nkamotebia ekero gwakorire esukuru bono omwana oyio akanyora akoria chibesa nkamoboria buna bono kwaria chibesa chia esukuru nakwabeire lakini ntaete kogenda esukuru naende nkamoa chibesa erio lakini antagete kobeka ase ebenki yago ekero naakanire naende nkamoboria nki otagete ntagete egetabu ntagete ebikoroto ntagete eyanga nkamotebia ngochia kokoria edeni ngokoa ngakora igo nkamotebia ndangeria ekero kwanyorire chibesa ekero kwaetire egrade kwaetire amatemu buya ndangeria emiaka 5 mpaka bono iga timanyeti ng'a naetete gose taetete nkaboria omomura ominto ng'a nki kiaberete naakanete omwana ebisa ng'ai achiete omomura ominto agantebia igo mbwate obosooku obonene
mwana one tinkonyala gokotebia inche nketeba mbuya mono naruete ebisi lakini omwana nero omogoria magoso nkorwa nde ekanisa rende buna ngokora ekabira eyio abaminto iga ekanisa ekero kwarangeriwe gokora egasi ya omonene teba mbuya mono nanchire ekiagera tomenyete ase ense okogania na ogotaka gokora egasi ya omonene ere egento ekenene igo tiga gwetigana erwe onye kobwate chinguru naende kobwate kwenyara na kwarangeriwa gokora egasi ya ekanisa tobasa goteba yaya teba nonde omonene ntumie egere okorere oyo oete obogima omokorere egasi yaye buna nateba iga togente kogoka na gokwara omogoko ase okwerwa gwaito gokorera omonene egasi yaye ekero atotagete gototumia okwerwa gokora egasi ya omonene na egento ekenene tari one ogoetera ase chibesa chioka korende ase okwerwa ogokora egasi ime ya enyomba ya omonene na egento ekenene kiagera otebire intwe na abasomba baye okwerwa nakwo egento ekenene onye torerwa ng'a onye tomanye tobwegeneti ng'a nyasaye nagokorere bionsi ore na chitang'u inchwe ogotera kwa 99 korigereria gwagoterire amatuko amange gotigererie ogotera 99 tobasa gochandeka ekigerabe egekong'u ase obogima bwao nyasaye nakorende goetera kera rituko amatuko onsi omonene nare naye chero chinde chionsi ninkorende kende gionsi kerakorekane go nyasaye nakorende abo emere ng'anio 32. ing'ari amanene ng'endagera yane yakera erituko ekiagera tintaeti binge kora ndagera kera rituko ebi nabio nkotaete koria kiari nari ring'ana ria omonene one moikaransta iga turi omosomba oria motegerete omonene totageti kora ase endagera ya omoerio oinde okwe buna omong'ina oria na omwana oye nyasaye nare naye kera rituko nericha gagotoinyoria niga are omwana omonene omwana o nyasaye
amenyete miaka mengere ase Israeli ase omoruoti Ahabu. Elija agatebia omoruoti ng'a ase ngochi koberete bwati embura amatuko amange, lakini endagera neruewe ase kera rituko na Elija agatebia kera omonto ng'a Nyasaye narue bionsi, naende amatemo akamanya gocha. Ekero ense yauma Nyasaye akamotoma gochia Serabati atebie omong'ina oria amotebie ng'a okorwa ekero ebinto nabio ekero bire ebikong'u. Jeremia 32 iga egoteba ng'a manya ng'a inche Nyasaye oino, gento nkeiyo kere egekong'u asinde. Jeremia kende nkeiyo kere egekong'u ase tata ore igoro, aye oikaransete rero iga nabo oranyore obwate mang'anagete amakong'u Nyasaye agendererete gokora ebinto ase obogima bwao, gokoorokia ng'a ning'ore na echinguru naende ning'ore ndete obogima bwao, kiagera ata ime yao kende nkeiyo oranyare gokora nabo bagokobwera bionsi kore etigane. Inche buna ase omonto kera esabari yaye ere enkong'u, tiga Nyasaye akorende akoorokererie, kiagera ere nere omorai oito, na ekero are ime yaito igo tore abakristo ba obomaene bokwegena naende bionsi pi ntokore goetera ase ogoseseni kwaye. Baminto Nyasaye nkogotema are ng'a ntaete ogenda ase gete egere okore egasi yaye, na buna ekero atomete Elija kogenda Serabati kogenda korora omong'ina oria, timanyeti ng'a Nyasaye nki agokoreire rero iga. Jezebeli buna akorete ategererete amang'ana, Nyasaye agotebia Elija karuga iga genda Serabati, ekiagera omonto nare ontagete orore. Ase abanto baria bagosaba chisaitani, aria nonyora omong'ina oria omoboraka, na omong'ina oria nere nakane koria endagera tabwati endagera. Agatoma Elija gochia ase abanto baria barenge ababisa komworokia ng'a ere namorende nyoro ase ense ya ababisa, naende motometie ase omotenenku korende akamotoma gochia ase omong'ina orenge omoboraka, naende akamotebia ng'a erende egere na omorero buna ere omonene namworokererie enchera buna akwenyara. Igo akomotoma gochia ase aria aria na ase Jezebeli arenge, Nyasaye atagete komworokereria ng'a ng'aki aramorende nonya ekero endagera etaiyo. Ekero Nyasaye atagete koimokereria igoro korokia buna naki ore enyara aye omonyene, ekero atagete gogotutumia ase ekanisa yaye agokore egasi ime ya ekanisa etigane, nere nakorae akoorokererie nabe obotamero bwago kera rituko nere oranyare gokora egasi tari yaye, aye nogoetigane. Nabo emerindo na echicha
igakogotanga korwa ase emerinde eria ekiagera kwerure okore egasi eria akogaboririe okore buna agatebete Elijah. Nyasaye nabo arakorente ase amatemo amange, na ekero yakorekanire igo ng'aki orairanerie. Elijah akairaneria agateba nabo nkogenda gwateba Nyasaye ekero arwete ase arenge na omogoko akamotoma gochia ase ababisa na ase endagera etarenge na omong'ina orenge omoboraka ng'aki arenge kwegena ng'a nachia kwenyara, lakini Nyasaye akamorokia ng'aki akonyara, akamonyarera ase aikonyara omonyene. Aya na inche twaboriwu rero iga, ngwetigana torekere tworokereri buna obogima bwaito aratworokereri tokwerenda, nabo tokagete ng'a ntokonyara lakini naye nomanya ng'a bweka natonyarire, na ogwetigana na komotebia omonene ng'orokererie, nere naba obotamero bwago, naba omorai oo, narwe bionsi bigocha asore. Eng'ana eye negenire ng'a nekoinyorie egokora omokong'u obe tiyari kogenda serobati buna Elijah, egere omonene omanye ng'a nere okoraete, nere okorwa bionsi. Timanyeti eserabati yago nereri, lakini etigane, tegerera eriogi ria omonene, tobasa korwa oo bera oo na omonene noo atagete obe, tobasa korwa oo ekiagera Nyasaye natagete okore bionsi goetera ase obwanchani bwaye. Obogima bwane natakire gotama korwa ase emechando, kogetaga kogenda ase egento nabo orarente etabauti korende ogotiga chinguru chia omonene chikore egasi ime yane chiorokirie etabauti enene. Baminto, igo manyeti nabo oranyore igoro eserabati yaye omonyene, okumeti ng'a noo nkobera gose nkogenda ande maiga, Nyasaye agoteba ng'a bera abwo, nki ekogera? Ekiagera gento nkere atagete gokoorokia goetera asore ase eserabati yago eria ore. Omong'ina abegete abwo atagete gokworokia ng'a nere ng'o, etigana aye omonyene, entakana eywo, omoboraka nare na Nyasaye natagete agotumie egere okore egasi yaye. Ase eng'ana yane inche na eye iga, ekero obwate obokong'u ase obogima bwago tobasa gotwara obwoba, ekero otagete abe omwana oyo ogosomia abana ogokora egasi eye buna omong'ina bwa ekanisa, etigane tobasa kweiira ng'a tokwenyara, ekiagera tata ore igoro nere ogotonyarera. Omoika omochenu kore ororo noro okoraa, omonene agotebia ng'a bera oo na inche nimbe inche nkokora egasi goetera asore, tari aye okokora egasi, Nyasaye nagokonye, Nyasaye nakorende. Onde gati ng'a Elijah nabo arenge gogoteba ng'a nki ekogontebia ngende iga pi, ondusie iga iga ase agiya naende ontomia gochia aria sarabati ase obotaka abanto ababisa naende ochie omong'ina omoboraka, lakini Elijah taboreti, Elijah agateba nayore na chinguru, Nyasaye akarwa endagera ng'a
omong'ina orenge korwa endagera ya omoerio moboraka, lakini nyasaye akarwa bionsi ase ericha. Timanyeti ng'a ng'ai ore bono iga nyasaye ataete gogotumia buna ericha. Nyasaye nabwate ebirengereri ase ore, etigane abanto bariokagerete ng'a mbagogokonya nabwo nyasaye agotumia. Nyasaye agatumia ericha agatumia omong'ina oria omoboraka akaorokia ericha ng'a takoba nchara nonya endagera yarenge, kiagera aria noo nyasaye atagete komworokia ng'a nkonyara ande bionsi. Timanyeti obogima obwate, obokong'u obwate, lakini etigana ase nyasaye na nyasaye nakonyarere bionsi. Tobwati besa, tobwati kende, etigane nonya na okonywa enyomo yago teri engiya, nyasaye agoteba ng'a ntigere na inche ninkonyarere bionsi. Nyasaye agoteba ng'a noo onde naye, omonyagitari ekero atebire ng'a gobwate oborwaire bwa omoerio, lakini nyasaye agoteba oborwaire obwo mbunangurwa ase ore. Ekero ore omosugari igo obwate egasi yago oboire ogwenerete korenda, ntobwate okobagana twensi tokobagana omosani ono oyomo rituko twarenge gotigana egere kera omonto agende egasi enyia, nkamotebia tiga torwa bono iga togende, agantebia yaya abaminto tiga torigie enchera eng'ao ya ogokora ebinto ebio, korende nkamotebia ng'aki gwateba iga. Agantebia ng'a ere osiririe abairi baye batano, ekantebia iga tokumia, nkagenda ensemo nkorengereria ng'a noo orema iga naende abanto baimino bonsi basirire, omotienyi oyomo noo nkatemotebia nabo nkosoa ainde ogende nka, konachio amang'ana aywo nkamoboria rituko erimo, nkamoboria nki ngochia okora oo, tindi kogenda ekiagera moamate taiyo nonye na oyomo bono bonsi basirire. Nyasaye omoerio oye emechando yane nabwate tiyarorekaneti ere nange incho ekiagera oyo ominto gabwate obokong'u obonene kobua emechando yane nabwate. Nyasaye iga agosesenetie, iga inki kwamoire goetera ebiagosesenia akoire, nkwerwa ore omokorere egasi ekiagera ogosesenirie igo ore moyo nakoete ebinto okoria konya kogenda nchara igo ore iga na iga, nkomotebia ore omonene nkwerwa ore baminto. Omong'ina oria iga arenge atabwate kende lakini aenge korosia endagera eria omoerio, lakini tachieti koanga nabo ayegarosetie agasebia ericha nabo nkorosia endagera yago
ninkoe lakini ekeraru endagereria omonene gamosesenetie tachieti koba ore enchara amatuko onsi kende gionsi kerabeke amatemo arache ase obogima bwago Nyasaye noare naye tobasa gotwara obwoba abanto babwate obokong'u nabo bakoberure Nyasaye gakobasesenia nero ogotorusia ase obokong'u bwaito tore ntokwenyara intwe abanyene nero ogotonyarera baminto tiga totige bionsi pi ase omonene atorae atorokererie kiagera nero omorai oito Nyasaye na omuya omwororo ogotonyarera tobwate omopasta ekanisa yaito tobwate omoeldo Gabi nkabori omopasta yaito ng'aki Elda Dabi agendererete ekero omopasta agateba Gabi iga are omonto bwa ogokumia noro obwate obokong'u iga agogete agokora egasi ya omonene na enkoro endabu na omogoko kiagera iga agogete gokora egasi omonene noro obwate obokong'u bwaye tobasa gotwara obwoba richa gatebetie omong'ina oria genda motwaye arosie endagera eyio ing'a naendete nomanye norore ogoseseniwa korarwo ng'aki otagete omong'ina oria akoboririe ng'aki ndakoe endagera yane kwansa into tarari intwe abanyene akamotebia ng'aki orengerereti iga nkore ebinto ebi iga ngokorere kwansa ebinto ebi oroche mbuya ogontebia igo anga nabo aboretie ebinto ekabira eyio korende omong'ina oria tachieti ere na bwoba agateba richa gegwakwana nabo ngokora buna gwateba na ekero akorete bo ogoseseni gwanyoete igo kwarenge bwa ogokumia endagera tachieti komosha ase enyomba yaye obogima bwago nobobwate obokong'u lakini kore etigane ebinto bia ogokumia mbire tiyare gokorekana ase obogima bwago kore etigane okorere omonene buna agogotebia Nyasaye mwegene kwatwara obwegenu asare nere nakobwere ebinto nabo birabe ebikong'u ase ekero okoigwa amang'ana ogotebiwa nabo araba amakong'u lakini egene ng'a Nyasaye oria okobegete aiga nabwate emebango ase obogima bwago ekiagera atwanchete noro twarenge abakong'u agatoma omwana oye agatokwera nabo agendete gokora egasi ya obogima bwago origererie obogima bwago nabo okorora buna ase engaki Nyasaye agoetirie ogokumia ng'aki nakorete engaeta ase aria nki gekogera otari komwegena ase omwaka oyo iga omwegene gochia motwe ekiagera omanye ng'a tari ase eyio tari eyao na eya Nyasaye kiagera bweka nere omobui omong'ina oria nabwate okwegena timanyeti obokong'u bwarenge ororo na obosaye timanyeti obokong'u obwate bwa okwegena Nyasaye bweka omaete egento ndagotebi na eke esabari eyga ya okwegena kwago tobasa gotiga Nyasaye ekiagera Nyasaye nere omobui
naende nere okoigoreme chinchera yase okogenda buna kororete Richard nono omong'ina oria Nyasaye nagokonye Nyasaye nakonyorere bionsi etigana asare totwara obweba bionsi bibere ase amaboko aye osagotama bwango togochi konyora ndagera eria ora otake okora ebinto enchera eng'ao tokonyara korora ogoseseniwa kwa omonene. Nyasaye iga are gati yaito nere narwa bionsi asore baminto nachaka goteba ng'a amatuko narende onye goakana esataka iga iga ekanisa Nyasaye narwe nakoe egento giasaine nere nakoisania. Ekero okagete ng'a nayebwie gotabwati ogokonya Nyasaye nakonyarere Nyasaye gataete gogotumia ase batari koenyara kiagera bionsi pi nere orakonyarere nere okoe egere ochie kokonya baria batari koenyara bionsi pi mbigenderete gokorekana ekiagera bweka nere ogotonyarera bionsi naki engekoba buya twetigane egere tokore obwanchani bwaye nere natoe ebinto totabwati okomokorera Nyasaye gento kia ogokumia richa arenge enchera lakini iga Nyasaye amoeteti chinchera okomorageria ekero okagete ng'a endagera obwate nere ya omoerio Nyasaye agokorangeria ng'a inyegene nigo buna ogenderete gokora egasi ime ya enyomba yaye nere nakoisanikie nakoe bionsi onyare bionsi Nyasaye otorangeirie tomwegene ekero otabwati egasi otabwati enyomba naki kende gionsi otabwati tenena boronge mwegene ng'a nere ogerete ore asore nere nakoire asore anyare koenyara. Nakwo okworokia ng'a obotaka bwaito na obotenenku ase tata Elijah na omong'ina oria na omwana oye bakaorokia ng'a nki Nyasaye arakora ase obogima bwaito igo toramwegene ntaete kobatiga iga ng'a obokong'u bwonsi obwate obwobo bwonsi obwate tonya kobochandeka ekiagera Nyasaye oria ore igoro noo are naintwe obogima bwago mbobe obuya nyora obogima bore obokong'u ntagete omenye obogima obobui ekiagera tata nere ogotobwera Nyasaye nakoe ebinto bisaine egere obue esegi eye endagera tegotugutu bosa na endagera tegotugutu bosa ekiagera Nyasaye nere okorenta bionsi ase obogima bwaito. Omong'ina oyo tarenge omoisiraeli iga arenge omong'ina oyo tarenge ase abanto bachorire tabwate nguru abanto bakagete ng'a na omonto bwa omong'ina
tabwate chingche seseni wika vile yuase wenseye iga. Lakini abamurigereretie mamincha korende tatore igorere igamurigereretie no okwegena omong'ina oria ogenderete korosia endagera ya omoerio omong'ina oria aria noo ericha anyorete endagera na obamenyo mpaka endagera egatoka. Naki enge koba buya obe Elijah obe omong'ina oria obwate gwekena egere okore ebwanchani bwa tata nere nakomentere bionsi pi egere otenenke goetania chinguru chiao aye omonyene kwakagete ng'a nonyara buya ka omonyene. Okwegena kwa omong'ina oria ogotorokia ng'a ogwakana nkoroki akegena nere akanyora bionsi. Iga nyasaye atosesenie omong'ina oyo akagera Elijah agaseseniwa. Omong'ina oria amaguta aye na endagera yaye ya omoerio agatumia na Elijah. Lakini endagera ekamenteka akari kere rituko tatwareti gotwara nchara. Titobasa gokaga ng'a igo tore ase obokong'u naende ntokonyara okonya onde korende ogokaga ng'a naye otagete gwekonywa lakini omonene nagotumie egere ogokonya abande nonyare gokora bo goetera ase ogoseseniwa kwa tata ore igoro. Tiga totige ntobasa gotiga gokorera omonene egasi tenena na abakong'u nabo baborogigwa bore naki tigamo gotama buna obogima bwa omonto ase okomokorera noro amaboko okoriete nyora oborwaire bore ase omobere oo korera omonene egasi ekiagera moyo ore tenena boronge nyora kora omotaka omonene agotumie egere egasi yaye ekorekane. Igo ndikereti ng'a imoka baminto kora egasi ya omonene okwegena kwao kobe okwegena kwa obomaene ase tata ore igoro goetera ase amaboko ya omonene ntokore ebinto bia ogokumia ebi totanyare gokora intwe bweka abanyene. Natobwere oria omanyete chinamba chietukia chire omotwe oito nere natobwere bionsi baminto titobasa gotwara obwoba korende totware okwegena ng'a tata ore igoro nere omobuya ase bionsi pi kende nkeiyo kere egekong'u asare ekiagera bweka nere omobuya gento kende nkeiyo egekong'u asare. Kende nkere ase obogima bwao ase nyasaye atanyare gokora richibu riane ndiri ng'a kende nkeiyo kere egekong'u asare bionsi pi natobwere. Obogima ebinto mbire ase abana bao otanyare omonene atanyare yaya nyasaye niga are omobuya. Baminto saba nyasaye nere nagotobwere bionsi ase abana baito ase enyuomo yaito ase ekanisa yaito ase obogima bwaito intwe abanyene titobasa gotwara obwoba tomosesenie nere natogotenenkia. Nyasaye abasesenie abakore
abakore egasi yaye, Nyasaye abe na inwe buya mono. Nyasaye abaseseni goika engaki ende naende toragomerane.